Tenemos un Skak Dark Tiger. El problema con esta máquina es que no enciende. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a hacer lo siguiente. Paso número 1, volteamos el asiento y puenteamos el switch de seguridad. Paso número 2, checamos los fusibles. Los fusibles están buenos, no están quemados. Paso número 3, nos vamos a lo siguiente. Lo que siempre hacemos, tenemos el switch abierto, lo abrimos y damos iniciar. Aquí tenemos luz, pero aquí vamos a ver ahorita a través de la llave con el switch. Estoy abriendo el switch en este momento y no tenemos señales de que mande la corriente al starter. Ok, el siguiente paso es aquí lo tenía desconectado, me disculpan, ahí lo tengo. Vamos a ver. Esto me brinqué poquito. Abrimos el switch y no hay ninguna señal, no hay luz. No asustes. Entonces vamos a hacer esto con un alambre. Puenteamos aquí. Allá tenemos el switch abierto. Ahí lo tenemos abierto. Y vamos a hacer esto. Ahí vimos que ya prendió. ¿Okay? Vimos que ya prendió. Procedemos a apagar. Conectamos nuevamente. Y ahora vamos a ver. No hay ninguna señal. Ahorita el siguiente paso es remover estos tornillos, quitar la tapa. Aquí abajo está un relevador. Ese relevador se reemplaza y es donde emite toda la señal a todo lo eléctrico, a los switches, a todo el arnés sale de allí. Esto es sencillo y yo creo que ese es el problema. Nos vemos ahorita. Pues bueno amigos, quitamos esto, reemplazamos el relevador o relay, determinamos que el switch no funciona, pero ¿cómo se checan esos? Bueno, recuerde que al principio puenteamos el switch de seguridad del asiento, quitamos el switch de seguridad del manubrio de este lado, de este otro lado. Lo mismo hacemos con el del freno. Eso permite que todo esté puenteado y se pone esto. Ahora lo encendemos. Perdone. Volvemos a conectar todo nuevamente como debe de ir y entonces después procedemos a hacer un doble chequeo. Ya tenemos todo conectado, el switch del freno, el de los dos manubrios, excepto el del asiento porque no hay nadie sentado arriba, entonces el switch tiene que estar activado. Ahora vamos a proceder a prenderlo. Necesito otra mano aquí. Ahí vamos. 1, 2, 3. Normalmente, cuando falla el relay, falla el switch, porque este cable verde que viene aquí es el que vaya abajo al solenoide, el que checamos al principio. Entonces, si el switch falla, aquí está el cable verde en el switch, se brinca el cable, adentro tiene unas plaquitas y hace un corto y te quema el relay. Para prevenir que los switches de seguridad se quemen, la estara se queme, todo lo eléctrico se queme. Entonces los cortos se quedan aquí del switch pasa al relevador y ahí termina para no causar ningún daño. Entonces lo primero que se checa es el switch y el relevador. En este caso el problema se solucionó y lista para irse a trabajar. Ahí estamos, espero que este pequeño tutorial le ayude y recuerde, si el video le gusta, pues pégale a la campanita y vamos a crecer juntos. ¡Ánimo!